Yn ôl ato ni i'r cylch gwartheg ar gyfer un o bencampwriaethau cynta'r diwrnod ola yma yn y Ffaeria. Pencampwriaeth i'r Heffrod y Bîff ifanc, y baby beef, sydd yn ddosbarthiadau hynod o bwysig a chystyliol iawn yma yn y Ffaeria. Mae'n bleser gen i ddweud fod Elliw Roberts wedi aros gen i o hyd i ni di bod yn mwynhau'r cystadlu brwd ac wedi mwynhau gwylio Sharon Sellers hefyd y beirniad o swydd Lincoln yn Mae'n cael gres i thrad yn llythrenol. Mae wrth i meddwl o fama, yndi. Mae'n weld yn dewis rhwng y ddwy yna, swn i'n feddwl, y ddwy goch. Rhwng un cheeker a Penny? Ia. Swn i'n deud mae'n sbio reit calad. Mae'n ôl fan hyn yn edrych. Chwarae teg i ond mae wedi gwneud gwaith arbennig chwarae teg. Yndi, maen nhw'n Heffrod da iawn, a maen nhw'n teip tebyg mewn ffordd o classes gwahanol, ond mae wedi mynd a di sticio hefo be mae hi'n dangos i hun. Do. Ac i atgoffa pobl yn dyfelliw nawr, mae Heifer... mae di mynd am cheeker! Ond na rhywbeth bach yn gweud wrth a'i bod i'n mynd i fynd am hwnna. Mae fel arfer pan maen nhw'n prynu rei hynna, maen nhw'n prynu rei mwy ysgam, so mae hon yn siwtio i teip nhw. Ond maen nhw'n dangos Heffrod yn 600, so ia, fydd hon yn heffar dda erbyn gia blwyddyn nesaf iddyn nhw os nhw'n mynd ac yn ffrynu hi. Which swn i'n feddwl, mae fel arfer, so i'n mynd ac yn cadw i dewis hi. A mae'n mynd am un o fama bob blwyddyn, so... Fel ti'n gweud, mae'n mynd i fod y pwysau perffaith. Pretty little thing yn mynd â hi yn 318 kilo. Mae rhion o Sir Fôn nawr, fe oedd yn ail yn y dosbarth. A mae hon yn heffar dda iawn. Nawr, yn gobeithio falle cipio'r gil wobr. A to be, mi alle honna fynd ar gil wobr hefyd. Mae'n fwy o jans ella, mae'r ddwy yma fwy tebyg, mae'n clas pwysa tebyg. Fel arfer, mae yna jump mawr mewn rhaid, does, rhwng yr un sy'n newid ennill ac un pennies. Ella fydd un rhion hefo chans gweld bod i mewn pwysa fwy agos i'n wedi gael. Ie, does am llawer rhwngthyn nhw'n agos. Dim llawer o gwbl, dim llawer o gwbl. Mae'n rhion yn 333 kilo. Ond mae'n dod fewn nawr i'r llinell a i le mae'r gil wobr yn mynd te. Mae'n pwyso o mesur. Fydden ni ddim yn syni petai'n gallu mynd â hi, ond o'n i yn mynd i atgoffa pobl o lwyddiant Penny yr 158 fyna wedi ennill yn Agri Expo yn ddiweddar. O dan beirniad Berwyn Hughes, so mae o'n hen lawr hen lawr y job baby. Fe ar gil wobr i... O'n i yn meddwl falle mae fel bydde hi'n achos mae yn effer aruthrol o ddan. Felly, ie'r Pennies wedi mynd ar gil wobr, ond diwrnod cheeker yw i. Dyna fe, y teulu cheekers wedi mynd â Pencampwriaeth y Bîff ifanc gyda pretty little thing ac yn diwy just. A dyma hi, pretty little thing. Am I right in saying Daryl Cheeker? Daryl Checker. That's right, sorry, yes, I'm calling you yes. Cheeker all morning. Daryl, congratulations. Thank you. And the wife? My wife, yes. Hello, lovely to meet you. Congratulations. Yes. What a feeling. Oh, it's fantastic, fantastic. We've been trying for years, and at last we've got there. What makes her so special, do you think, Daryl? I don't know, she's been a sweet little thing ever since she was born, to be honest, yeah. Her mother's a really, really good breeding cow, and she's bred one champion at a market show already, so yeah, it's fantastic. And winning here at the Winter Fair, the Welsh Winter Fair, it must be a tremendous and a special feeling for you as a family. Yeah, because the Welsh are so good at breeding cattle, you know, to come here and beat them is... Well, it's some mean feat, you know. That's right. Yes, that's right. Quite a thing today. That's right, yeah. And it's a family business, and we do it all ourselves, and grandchildren and daughters. So, yeah, it's really nice to go and get a good win. Enjoy the celebrations. Thank you. Congratulations once again. You've kissed Pretty Little Thing numerous times. I think it's about time you gave the wife a kiss. Congratulations, both.